Zomi galkapte se lung liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam palun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, se lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, se lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, se lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kiciamna. Zogam galkap ah ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, se lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, se lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello, hello. Leitung Leitung bup a om Zomi nu le pate damte khiam uh. Shalom cina a masa in ang hopih ung ei. Khai, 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 khai. Na na share sak ziahziah vo tuni takin ah. Zogam galvai emergency thu tangko dih pawlkhat om ahih manin ah, tuni in ah gelkholhsa om ta kei leh, tu laitakin ah Zogam sungah gal hong tung ahih manin ah, Zogam galvai tangko dih in ah hong kithawi ung in, ma kuamah peuh in ah, na na share sak un cih a masa in ah mipite tungah huhna hong ngen masa ung ei. Zogam, Kawlgam a dih in ah zingpha, sunpha, nitak pha, ci-in ah masa in ah ZPCC fundraising page panin ah Zomi a kici khempeuh hong muak masa ung ei. Hello, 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 hello. Galu khita, galu tuak cih bang kek khat in ah tu laitakin ah i gengen i tangko ko Zogam sung tu laitakin ah CNF le a nungzuite tawh Zogam kek dih a hong kithawi, CNA, CNF te tu laitakin ah Zogam sungah Zogam galkapte tawh kimaituah in ah kidona kikapna nasia mahmah ahih manin ah tua vai, thu tangkona Zogam sung thupiang nei nuam i hih manin ah tua dih in ah tuni tak lai pong kikhah ahih manin ah online sungah hong lut a kuamah peuh in ah na na share sak un la, hehpihna tawh i gam i lei a ding zong, thungetna nasia takin ah, nei khawm ni cih a masa in ah hong cial nuam ung ei. Zomite sungah ki-itna, kilemna, kithutuahna le kipumkhatna hong khang mengmeng in ah i gam i lei i puahzawh i zunzawh nading, i gam i lei a dih in ah kipumkhat in ah nasem khawm in ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah Zomi ah kipumkhat mengmeng in ah maipan khop theih mengmeng nading in ah zong nakpi takin ah thungetna phawk leng uh thangin, nga kipanin ah, gal kikapna Zogam sungah thu le la tampi tak om ahih manin ah tua teng update pia dih in ah hong kigingkhia hi ung ei. Tua ahih manin ah i omna mun ciat panin ah i gam i lei a dih in ah thu ngen khawm ni, mapang khawm ni, bek tham lo in ah social media sungah, na na share sak un la, comment ahi zongin ah, Zogam a dih in ah fund zonna ahih mah bangin ah Zogam fund zong, hih lai mun panin ah i page tungah hong kisuaksak om mah bangin ah i Zelle number te ahi zongin ah i bank account te le email te, bangmah kilaih het lo ahih manin ah hih lai ah zong, gam le lei a dih in ah a pia nuam, a sungkhia nuamte a dih in ah, 24 hour, open takin ah kipia thei hi cih tua khat zong a kuamah takin ah nong mangngilhpih lo dih uh, a masa in ah cial nuam hang ei, kicial nuam hang ei. Tua bang mah in ah gam le lei mapanna Pasian hong hehpihna tawh a beisa nitak 50 sung Zogam cialpi ci-in ah, tawlnga lo in ah nitak 50 Zogam cialpi a dih in ah tangkona i nei a, Zomite kipumkhat nading le, Zomite khantoh nading, khut tui khat, tui bang a i luan khawp theih nading in ah ci-in ah Zogam fund zonna Zogam cialpi nitak 50 kinei in, tua sungah Pasian hong hehpihna tawh i Zomi sungah Pasian nasem i siampite, mipil misiamte kicial in ah nitak simin ah thugenna kineisak in ah nitak 50 Topa'n hong gualzawhpih khit ciangin ah, 1 million project nitak 90 sung kikalsuan to leuleu in ah Pasian in mah i vaihawmna i geelnate nitak 90 sung gualzawhpih leuleu in ah, 1 million project i man tak ciangin ah ticket zuakna tawh, maipang khawm leuleu a, a beisa nungkal Sani ni in ah, ticket zuakna March kha ni 1 ni in ah i nei zo a, suakta tak le lungkimhuai tak le, picing takin ah ticket honna zong i nei khin zo a. Tua kawmkal mah in ah tu in ah upmawh loh laitak kek mah in ah gal le sa kituak ahih manin ah tuni takin zong gelna sa, bangmah om ta kei leh, hun zui in ah, Zomi, Zogam a dih in ah tangkona, theih sunsunte hawmkhiatna, tangko khiatna hong kinei ahih manin ah, tua khat a masa in ah pulak nuam hang in, tuni ciang dong mah hong panpih tha hong pia, hong na share sak comment ahi zongin ah sum le pai tha le ngal tawh i thungetna tawh ahi zongin ah hong kihel mimal khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah lungdamna kiko nuam hang in, tua kawmkal mah in ah, tu laitakin ah Zogam phuh nadingin ah i maban khat ahi ZNV Corps ah tulaitakin ah member a kibehlap laitak hi in ah, tua sungah zong a hun zui in ah member hong lut thei hi uh teh. I gensa mah bangin ah dollar, leitung bup ah dollar zang khempeuh adingin ah lut man 1G dollar 100 kikhia in ah, tua khit ciangin ah kha simin ah dollar 20 ta tawh Zogam phuh nadingin ah mah kipang khawm hi. Tua sungah a lut nai lote gam le lei vei ing, ka hih theih ka sep theih bangmah om kei, 10, 20 tawh ma pang nuam bek ing a ci khempeuh tuni in ah manlang thei penpen in ah nong lut mengmeng nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial phapha ung. Sa om mah bangin ah, Zomite sungah ZPCC fundraising te sepna Pasian in gualzawhna lianpi hong pia in a beisa ni 50 sungah, nitak 50 sungah sia tuamtuam, sia minthang tuamtuam kisam kizang. Tua bang man a 1 million project ah zong i mipil misiamte kicial in ah thu kigensak. Ahi zongin ah Zomi ka it ka vei a cite mah in ah zuau phuak in ah, i thugen siate tungah thu hi lo lo, thuman lo lo phuak in ah, tua bang dan in ah i nasepnate pen hong bawlsia nuam, hong susia nuam, i vei takah Zomite sung mah ah Zogam ka it ci-a kipawlna lianpipite mah in ah, i thugen siate tungah zuau phuak in ah, tua bang dan in ah, thugen ding na leng kingah nawn lo zah khop in ah, ei le ei mah kikengsia, kithangsia, ki-awksak in ah, Zomite sungah tua bang lungsim sia i neih lai pen nakpi takin ah dahhuai mahmah le khasiathuai mahmah hi cih zong a diakdiak in ah hong tangko nuam ung. Tuni in ah tua bang dan in ah mipil misiamte tungah, i sia i siamahte tungah zuau phuak in ah, ahi lo lo thu puak in ZPCC nasepna tua bang tua bang hi ci-a kipan in ah khemna le zuau phuahna tawh i siate na na gen uh a, tua pen mihing lam panin a et tak ciangin ah i siate mihing a khem hi a, ahi hang a taktak in ah a khem uh pen Pasian ahi zaw in ah, tua pen Pasian thu umte adingin ah sep dih, bawl dih le pau dih a kilawm het lo kammal hi ta leh, zuau phuahna ahih manin ah Pasian um khat, Pasian thei khat adingin ah nasepna pen a kilawm het lo thu khat hi cih zong tuni in ah a masa in ah pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah i theihsa mah bangin ah a beisa kal sungin ah zong Zomite sungah i angtanpih mahmah i Pi Mah Suh bang zong ZPCC ah ticket hong zuak tak ciangin ah kim le pam ah a vei a takah gensiat kosiatna tawh, mi pawlkhat in Zomi movement a panpihte mah hi ve aw. Kawlte Mangte a support mite hi kei ve. Zogam movement, Zomi movement a panpih teng mah in ah thu le la tawh, gensiatna tawh, kosiatna tawh thangsiah in, kengsiah in ah, tua bang dan in ah Zomite sungah i Pi Mah Suh bang zong gensiatna tampi tak ZPCC fundraising te ticket zuakna hong huhna hangin ah, kosiatna simmawhna tampi tak na na za in ah, khasiathuai mahmah, lunglenhuai mahmah sap hi Zomite dinmun pen maw. Tuni in ah tua khempeuh nusia in ah, a paisan zo ding in ah Topa in ah Zomite sungah itna veina mantak hong guan leh nakpi takin ah lunggulh hi hang. Tua ahih manin ah lungnop lohna hih lai mun panin ah hong tangko ung. I tualniam dan, mite i bat loh dan, i lungsim a siat dan, i lungsim a kawi dan pen kilang lua mahmah deuh sap hi. Zogam sungah tawlanzi hanga thautawi tuamtuamte in zong supporter nei tek napi in, a diakdiakin ah Zomi movement a support vevete sung pana thupiang ahih manin ah, hih pen a khasiathuai mahmah thu, a dahhuai mahmah, a hehhuai mahmah thu hi. Tua bek tham lo in ah Zogam Power cih zong Facebook ah a mu om ni in, zuau gen in ah ZPCC kosia tawntung ahih manin ah, Zogam Power ci-a lai a suah pen zong a mi a sa kitel lua mahmah hi ta leh, lungduai takin ah a ki-en hi siat ah hi a, mailam ah hih bang dan in ah kipawlna khatpeuh gensia lel ding in ah media hong din dawn loh nading, mipi lam panin zong hihte pawl pilvang takin ah follow ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, i piak het loh ding pen Zomi sungah a kihanthawn hang. Zomite kipumkhat nading i gengen kawmkal in ah, i nasepnate hong gensia ding, a kosia ding le zuau at, zuau gen a, media khat hong dinkhak zong pen lungno hoih lo ahih manin ah, hih hong khanlet ma in ah i phuk ding zong nakpi takin ah thupi ahih manin, tua zong Zomi a kici khempeuh in ah pilvang takin ah comment a kipan, follow a kipan, tute zui het lo in ah, i page sungah, i Facebook sung khawng ang suah le zong delete in ah, remove kha in ah, i ban khak ni zong tu in ah, Zomi it, Zomi vei, ka sisanpih Zomite tungah ong gen nuam ing ei. I thu tuamtuam i pai ma in ah tua teng tu laitaka Zomite sungah thupiang le a lungdamhuai khol lo thusia tu laitaka i tuah thute a gen cianna, mipite tungah hilh cianna ong nei hi nung. Tua bek tham lo in ah i fan zonzonte tawh Pasian ong hehpihna tawh tuni dong mah in ah Zogam galkapte kipanpih in tu kha March kha a di zong a kitangsap zah uh kikhak in ah tu laitak in ah a mun a mual a tung di hi ta hi. Tua ahih manin ah i nasepnate pen hih lai-ah fundraising committee te bek online ah ong awng hi a, ahi zongin ZPCC kalsuan zia le i gengen sam mah bangin ah institution lianpi khat tawh a kikalsuan ahih bang mah in ah ei department ciat ah na kisem in ah tua khempeuh pen OB ahih kei leh cabinet ahih kei leh makaite theihpihna lo tawh na kisem peuhmah lo in ah sum le paite thukhun le thumeilet om mah bangin ah na kisem in ah a kikalsuan diamdiam ahih manin ah government system zang in ah ZPCC a kikalsuan diamdiam hi. Zogam Power sung khawngah mi a ut teng fundraising committee man teng zah in ah hih teng ZPCC makai hi ci-a a suah khate zong na theih nai kei uh a leh tuni a ka thugen na za un la na pil ta un ci pen hih lai mun panin ah hong gen cian nuam ing. Zogam Power sungah na suah mi le sa teng pen a cing hi nai lo lai, tua teng bek hi lo lai, fundraising committee sungah gam tuamtuam pan hong kihel nai lo nakpi taka tam lai. Tuate pen fundraising committee bek hi ci pen hong limtakin ah a tel lo, a thei lo na hih leh hong hilh cian nuam hi ing ei. Na pilvang in la, mailamah hih bang danin a zuau phuak in ah thu hong khah nawn kei o. Khai le, lungdam hang in ah, tua i gen sam mah bangin ah, tu laitakin ah Zogam sungah gal le sa nasia mahmah ahih manin ah, tua zong gen nuam hang in, tua bek tham lo in ah i gen sam mah bangin ah, Zogam hut na di, Zogam phuh na di in ah, fund hong khia nuam khempeuh tu laitaka i Zelle, email ahi zongin ah, US palai i Zelle nambatte ahi zongin ah, Singapore, Malaysia, Canada ahi zongin ah, Korea, Thailand, cia kipan India ahi zongin ah, Kawlgam ahi zongin ah, bangmah nawngkaina om lo in ah, kikhelna zong om peuhmah lo in ah, amaute tawh kithuza in ah, huhna panpihna nong piak nop zahzah uh, na pan nop zahzah uh, suakta takin ah Zogam phuh na di in ah ma kipang thei tawntung hi cih pen i mipite na i theih ding in ah masa in ah tangko nuam ing in. Tua mah bangin ah online fund zonna zong i ngaihsut zah in ah hong thah lo ciangin ah, bang bai zong in ah member mah kaikhawm in ah, Zogam a it, Zogam a vei, ka gam ka lei hi ci-a Pasian hong piaksa i gam a lei, i gam a lei a itte i pankhop theih na di ci-in ah, ZNV 2021 a kipan in ah a kikalsuan to tuni dong, tua sungah zong hong lut nai lote manlang thei thei in ah hong lut un ci pen tuni in ah hangsan takin ah hong gen nuam ing. ZRA le ZPCC, Zogam dainganzi le Zogam galvai pen ZPCC khutnuai ah om liuliau hi. Tu laitaka fundraising tuamtuam ten zong a thu in ah a panpih hun zong om kha mah unteh, ahi zongin ah development tuamtuam zong, amau development tuamtuam ahi bang mah in ah, za zong panpih thei, pan lo thei ahi manin ah tuni in ah nuai ah ZRA le Eastern Command a om liuliau ahi manin ah, Zogam galkap a huh nuam, a panpih nuam khempeuh in ah, ZPCC fundraising tawh kithuza a nong kizop ding uh pen mipi lam panin ah na vaipuak uh hi ci pen hangsan takin ah hih lai mun panin ah hong genkhia hi ing ei. Khai le, mipi lam panin ah i lunggulh mahmah, i lunglut mahmah ahi. Tuni in ah a diakdiakin ah Zogam vai gencianna ahi zongin ah, tu laitaka thupiang update te gen nuam i hih manin ah, comment ahi zongin ah hong na share sak nai lo ten zong na na share sak ziahziah un. In hih lai-ah Mungpi ahi zongin ah comment na dotna pawlkhat om in. Hih Moses Pau thugengen zong pen man lo hi. In Moses Pau thupuak zong a mi India Lamka ah khat om in ah, tak ciangin ah USA Tulsa khua sungah zong khat om in ah, Atlanta panin zong om in ah, mun tuamtuam, Oregon pan zong om maw. In hih Moses Pau thuman lo a puakpuak ZPCC a langpangte i thupuakna pen a mi in ah a kisap a leh mailam ah zong tangko nung in. Hih pen thuman peuhmah lo in ah mi pawlkhatte in ah makaite hemkha nuam, ZRA makaite zong in ah ZPCC makaite hawlkhia nuam ahih manin tua munah amau munah a mi deihte uh, ut banga a zat theihte uh koihto nuam uh ahih manin Pu Min Thang, Kham Min Thang hawlkhia nuam, ZPCC ah Pu Go Sawm Khup hawlkhia nuam, tua teng i nasepna le tua teng i ngaihsutna Moses Pau tungah gen in ah tua teng Moses Pau in ah a tangko den hi lel hi. Hih a mi a sa a puak teng cih zong ko limtakin ah tel in ah sayan zong nei hi ung. Mailam ah a sawt lo in ah hong tangko lai ding hi ung. Hih bang dan in ah thuman lopi hong gengen a leh Baal kamsangte dan in ah sawt lo in ah Pasian in ah dan pia ding hi ci zong maw. Tuni in ah kamsang 450 le Pasian kamsang, Baal kamsang 450 le Pasian kamsang kua hiam aw? Mual tungah kisengkhawi in ah a kivat ciatciat. Pasian kamsang ing i cih leh thuman i gen ding. Pasian mai-ah thuman i gen ding. Mi i khem thei hangin ah Pasian kikhem thei lo ahih lam nasia taka i tel kul. Online sungah ut bangbang in ah thu mawk gen nawn kei un. Source evidence om lopi khawng in ah thu mawk gengen lo ding hi hang, Zomite. Gam le lei a ding in ah pasal kisa kei zong a diang ngam, a tang ngam, tu laitakin zong Tulsa khuapi sungah om ing. Minam nasepna sungah minamte kigensiat nading, minam sung kisiat nading in ah thu mawk gengen kei un. Tulsa khuapi sungah om hong kimuhpih nuam peuhpeuh hi ta hi ve. Inn paupau leng khial kha vang in ah tam pau nawn kei ning. Tua ciang hong gen ning in, Zomite ki-it man, kipumkhat ding deih man, hih bangah social media sungah kipawlna khat gensia makai khat cipun cih kammal khawng zang nopsa maw no? Kamsang ci sawnsawn lai. Bang kamsang hia? Baal kamsang. Mi vai tawh, Eastern Command vai tawh thuman thei lecin gen nuam mah ni teh. Lama kisam bangin ah a mi a sa dongin ah hong pholak to ding. No zong kuam zuau phuak a mi kuamah ana lo a, a min a puam a lo ciatciat na hi uh teh maw. Moses Pau Tarian a puakpuakte zong na kithei vo. Manipur lam ka kim ci kha kim ah nih le thum om uh ci. Nashville ah zong om uh ci. Atlanta zong om uh ci. Tulsa khua sungah zong om ei. Portland, Oregon ah zong om ei. Hong kithei lua. Zomi sung kisiat nading le zuau phuahna in ah kamsang in ah, kamsang man lo, Baal kamsang zang in ah thu hong mawk gengen nawn kei un cih khauh takin ah hong gen ing ei. Zomi ka itna hi. Zomi movement support veve. Zoland support te tawh zong kimu in kiho in ah support a kibat lo hangin ah a mi a sa ken muhdah sawm lo. Ngaihsutna le i support kibat loh manin ah kimuhdah ding zong tuan lo, ngaihsun lo kha ih man suak taktak mah in ah kimuhpih lel, kiho lel. Lungsim tua zah hi. No lungsim ciangciang khawng a pua lo ding. No lungsim ciangciang khawng a pua ding in ah ngaihsun peuhmah kei un. Online ah ka awt mah bangin ka pianna Phaizaw khuasung khuakhung ah lentang mual ah i gal i sate om zihziah hi. Kei dinmun in ah ding leu cin online ah a pau ngam khat zong om kei nuteh, Zomite sungah kong siang gen hi. Thuman dinpih ka hih manin Ka nu, ka pa, ka u, ka nau, ka khua, ka tui Pasian in kem ding hi. Thuman lo in ah mite khutlum tawh thautang, thauvui thautang mai-ah thuman lo in ah Pasian phalna om lo in ah mawk sih lo ding hi cih ken upna nei. Tua zah khop in ah Pasian ka muanna le thuman ka dinpih man in ah tua zah khop a hangsan taka din hi. US khawng a om maimai khawngte kham nawn kei uh. Gamdang khawng a om ut bang a ciakte mawk kham nawn kei un. Tua hi in ah comment gina lo khawng zong a nawn kei uh kuaman. Zomi sung omzia le tulaitaka kalsuanzia le lungsimte pulak kha kai leng in ah tulaitaka fan zongzong pawlkhat zong ek suak dih ei. Na hihna uh na siang takin hong gen leng. ZDCI ci khawng zong hong gen taktak leng in ah thu suak peuhmah lo dei baw. Ci kha kim a ZDCI ci khawng kei nasepna a tel lo a thei lo hong sa kei vo. No nong gen zah un ah zuau phuak kina nong gen zah un ah ken thuman hong gen leng in ah thuman kong gen ni ni in ah. Puak kham dih. Tua ahih manin ah a kuamah peuh Zomi sungah hong pilvang mahmah un. Zomite ki-it nadih, kipumkhat nadih bek thu hong gen un. Makai khat le nih muhnop, muhdah manin ah kipawlna gensia in kosan in ah hong om nawn kei ta peuh un. I hihna dinpih dih hi. I hihna dinpih dih a kisam hi. Tua sungah nang kihel loh man khawng in ah kipawlna khat khawng a kisia dih, a kicim dih dan in ah ngaihsun mawkmawk kei un. Tua bang mawkmawk tawh thu piang ngei lo dih hi. Thuman a gen ka hih manin ah a gen ngam hi lel ken. Khai le. I gam i lei minam a ding ah sepzawh tantana kisem, kivei, ki-it ahih manin ah gensiat kosiatna thuak ta leng in ah khat veivei i heu hun om, i thangpai hun zong om mah. Ahi zongin ah tua khempeuh cillum tawh valh in ah maban a kizom zel hi. In tua mah bangin ah tu-in zong Zogam maban tu laitak a thupiang gencianna tomno khat a nei to hi ni in ah. Den a i genna mah bangin ah tu laitakin ah Tungzang khua ah CNF te le Zogam galkap Eastern Command te nasia takin ah kikapna, zingsang nai 5 kipanin ah kikapna om in ah tu dongin ah thau gingin ah kikapna, gal le sa, thauvui thautang mai-ah tu laitakin ah galkapte buai mahmah uh hi cih a masa in ah gen nuam ing in. Tua mah bangin ah a kuamah peuh in ah gam le lei a dingin ah thungetna tawh limtakin ah maipan dih zong nakpi takin ah thupi dih hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ing in. A kuamah peuh in ah gam le lei it ing, minam it ing i cih leh tuni in ah sum le pai tawh ahi zongin ah thungetna tawh mapang khawm ni cih a masa in ah hong cial nuam ing. Tua bek tham lo in ah a beisa ni nih sungin ah Tungtuang khua ah CNF le a nokaite in ah inn 100 a pha lo Tungtuang khua sungah sum ciat 20,000 ta dongin ah 10,000 pen mawtaw lei nadih, 10,000 pen a inn, a nek a dawn dih uh paulam in ah Kawl sum 20,000 ta inn khat ah dongin ah, inn nga ta group khat in ah koih in ah, tua bang dan in ah group, a group group ah makaite sam in ah kimuhpih bek tham lo in ah, aana tawh si, sitana aana ci ziau ni, aana tawh limtakin ah Tungtuang khua sungah tua bang dan in ah sum kaikhawm in ah khasiathuai mahmah hi. Thau tawi uh ahih manin ah nei ta leng, nei ta kei leng piak loh phamawh dinmun om ahih manin ah, tu laitakin ah tungtuang khuate khasia mahmah, lau mahmah, ling mahmah uh hi tu laitakin ah. Tua ahih manin ah tungtuang khuate ading zong nakpi takin ah thungetna neihsak ni. Tua bek tham loin ah galkap dih mahmah in ah CNA le a lawm a phoihte adingin ah khangno pawlkhat zong kaihkhop dingin ah ngen ahih manin ah, tu laitakin ah tungtuang khua sungah khangnote patau linglawng in ah inn zangah Pasian piaksa a inn lum a lo lum sungah na lengah ihmu ngam loin ah tu laitakin ah lauthawng takin ah tungtuang khangnote om uh hi. Tua ahih manin ah Zomite in ngaihsun in ah thungetna nakpi takin ah neihsak ni cih tungtuang khua tawh kisai in ah tua zong hong gen nuam ing. A thumna ah galmai samai ah i om laitakin ah Zoland, PDF Zoland te zong Thalmual khua tawh Philka, Uinika ah pawlkhat om ahih manin ah tua zong gal le sa mai ah i om laitakin ah bang hi a tua khawng ah hong om lai zang na hi uh hiam? CNF te a huh dih a panpih dih a kithawi na hi uh hiam? Ngei kei leh manlang takin ah galmai samai panin ah na kihemkhia le uh cin. Galmai samai ah i kinai luat ciangin ah khat, minam khat cih om nawn loin ah thautang galmai ah thautang in ah khentuam nei tuan thei lo ahih manin ah ei le ei i kisukkhak dih pen lauhuai ahih manin ah CNF te a panpih a huh dih a pai na hi uh leh pen tua pen ken hong gen thei keng. Ahi zongin ah CNF te a panpih hi ngei lo a galmai samai ah na om uh pen hoih lo ahih manin ah, manlang takin ah i kihep dih pen Zomite thupi mahmah dih hi cih tuni in ah tu laitak a Philka a om PDF Zoland te zong hoih takin ah na na ngaihsutsak le uh cin la, galmai samai ah i om laitak ahih manin ah gal phuallam neh se loin ah i kihepkhiat theih dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. Hih pen kisimmawhna kineubawlna tawh i gen hi peuhmah loin ah galmai samai ah ei le ei khawng i kisukkhak dih i deih loh man in ah tuni in ah hih thupiang tu laitak a na dinmun uh, a diakdiak in ah Thalmual, Phaiza cih khawng ah zong Kawl galkap zong om tuan sam lo. Philka khawng ah zong Min Aung Hlaing le a pawlte om tuan sam lo ahih teh, i thau ngatna, i thau muk laih in ah galkap, Kawl galkap omna lam ngat zaw ni. Zomite omna lam thautang, thau muk ngat het loin ah Kawl galkap Min Aung Hlaing le a nautangte omna lamah i thau muk thei ni cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah itna tawh, deihsakna tawh hong vaikhak hong gen nuam ung ei. Tua bek tham loin ah galvai tu zingsang zan nitak mah in ah Tuisanzang le Tauleng, Tauleng maw, Tauleng kikal ah CNA te hon khat Zogam hong kek dingin ah hong lut to uh a. Tua pen Pasian in ah Zogam galkapte mah na ompih in ah a hun lap in ah na phawk kha uh ahih manin, i drone te tawh hoih takin ah na na dal thei uh, bomb te na khiat thei uh ahih manin ah i galte pen a ngaihsut dan un ah masuan maban hong zom thei nawn loin ah kileh kik uh maw. In Tuisanzang le Tauleng, Tauleng kikal ah tua zong tu laitakin ah buaina lianpi om maw. In i theihsa mah bangin ah Tungzang ah kikamna om in ah Tauleng ah zong tua dan mah in ah gal a kinei, galmai a kihong ta suak ahih manin ah, tua pen a kuamah peuh in ah thungetna nakpi taka i pan dih thupi hi. Tu bangin ah zong Tungzang kim bangah thau gingging lai hi cih tu mahmah in ah taduen kingah lai hi. Tua ahih manin ah i gen nop thu in ah i Zogam sungah hih zah khop in ah i mun i mual, ka pu ka pa, ka nu ka pa lamsa hi, ka lamkiatna hi ci buang hanga bang hangin ah mite in Kawl galkap a om het lohna munah bang hangin ah thau muh ngat in ah Zogam sung hong buluh mawk in ah hih bang dan in ah na hong sem mawk hiam? Cih pen tuma kum tampi lai-a i gengen thu, hih bang teng hong piang dih hi, gal hong lut dih hi, CNF te, CNA te lungsim hih bang, hih bang hi ci-a i tangkoko ni 200 bang pha ta. Zomite in ah na zong sa tuan lo, pankhopna lungsim zong nei tuan lo, itna veina cih zong nei tuan lo. I hihna na leng mite mai-ah zumpih lai. Cih pen Zomi sungah i kipuahphat ding nakpi takin ah tam hi maw? Tulaitakah i dinmun zahkan in ah haksatna ahih kei leh gal le sa lian semsem le bangci bangin ah Zomi Zogam mah nuntakna nei nawn ding. Ka gam hi i cihcih ding koi mun hong hi ta ding. Pawite in hong ne tum ding hi ta. I gal i sate in i gam sung luah ding hi ta. Tu-in ah pangkhawm thei nai lo. Makai khat le nih peuh hepkhiat ding khawng tang koko. Tua bang tua bang ci bangin ah Zomite gualzo ngei ding. Online a kitottot kiselsel khawng tawh cikmah in ah Zomite gualzo ngei ding hiam? Tua ahih manin ah pan hun mahmah, sep hun mahmah ta hi, ute naute. Luangkham in gensiat kosiatna khat veivei. Nuntakna na leng, security na leng lauhuai dinmun tampi tak om ta leh, online ah hizah khawpa i din ngamna, i ot ngamna, i itna i neih man bek tawh hi lo in ah, piakkhiatna tawh kipia, fan zon nading in ah ihmu lo liang hun tampi bei in ah na kisem. Bang hangin ah Zomite khanglo thei lo? Bang hangin ah kipumkhat thei lo? Bang hangin ah pangkhawm ni cih lungsim nei thei lo? Pi sung mahmah zong tua bangmah hi, Zomi sungah. Mi 30, 40 pawlpi pha ding leng in ah pawlpi kitam pahpah. I Pasian thumna bang hi maw? Kikhenkhap nading maw Pasian? Paul in ah Apollos pawl, Peter pawl, bang peuhmah in ah lungsim nei kei un. Tua bang lungsim pen Khazih a khenkham hi uh teh ci ahi ve. Hi kipawlna khawng phuanphuan, kikhen khamkham cih pen Khazih pawlpi hi vet lo. Thu um mite i ngaihsut zia ding zong hi vet lo. Tua hi ciangah Pasian thu um ci buang in ah i lungsim tawh kibang kei leh i siate, i upate, i ngaihsut dan bang kei leh pawl tuam khat sat nuam pahpah. Tua pen Khazih lungsim hi peuhmah lo. Khazih a khenkham, Khazih a satkham hi lel hi ve. Paul in zong a na cih mah banga maw? Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat ni, mapang khawm ni. Tulaitak Zomite dinmun le Zogam galkapte dinmun pen lauhuai mahmah. I gam i lei Tedim district, Tedim khazai i cihcih e. Koi a mi a? I lang i galte in ah i mun i mualte hong luah toto hi ta. Hi ven, Zogam i cih ding koi a om nawn ding? Mite khut sungah khahsuah mawk leng, mite khut sungah pia mawk leng. Hau hun lai in ah siahtung siahpei kikai ciangah ei le ei a ki-ukte ciangah, tu-in ei le ei i ki-ukna koi a om hiam? I gam cia i gen ding koi a om hiam? Ai bang lak pawlkhat in ah Zogam koi a phuh sawm nei uh hiam ci lai hi. Omsa Zogam i phuh kik zawh nading, i lam zawh nading in ah mai pan khop lo in ah, Zogam i cihcih tu in ah mite khut sung tung ta hi lo hiam? Hanciam in ah ngaihsun ni, ute naute. Tungtuanga thupiang ahi zongin ah, Tungzanga thupiang ahi zongin ah, Tuisanzang le Cauleng kikala thupiang ahi zongin ah hanciam ni. I theihsa mah bangin ah tu laitak government system tawh Manipur a ki-uk laitak hi in ah, thautawi tuamtuamte in ah central government tungah letnet khia in ah thaute a ap ziahziah laitak hi. Tua kawm sung panin ah Zomite gamtang thei hi leng i met nading tampi tak om hi. Sum le pai hau hi leng tu laitakin ah Sailitang khawng pen lampi tampi tak om hi. Tua ahih man khuahun hoih mahmah laitak, i kitangsap mahmah laitakin ah lampi tampi tak om ahih manin, hih fan zonna sum uh khia ziahziah leu cin ah tu laitaka i kitangsap Sailitang khawng a kilei ziahziah thei ding hi. Tua ahih manin ah hih online fan zonna hi ta leh ZPCC fundraising te nasepna, na sum na pai uh tu laitakin ah hong khia leu cin, i gam hong hoih khit ciangin ah teng khat nong khiat hangin ah man nei nawn khol lo ding. Tu laitak i tangsap mahmah laitak a 10, 20 nong khiat pen man nei lo mahmah ahih manin ah, thau tangtang khat in ah 25000 man hi ei tu laitak maw. Kawlgam sum. Tunung kikamna ah tang 3000 bang bei ziau. Tua teng a sum in tuan leng bangzah bei di. Cih dan e. Tua i ciangah ZRA khawng, Eastern khawng hawm thawh gengen lo ding ah panpih ding. Galvai ah, letnet vai ah bangzah taka sum liau cih khawng ngaihsun ding. Hawm thawh mawkmawk lo ding ah piakhia ding e. I piakkhiat khit teh i piakna zong a hoih khop khat, a dollar 10000 a sim bang i sim khit, i ngah khit teh, i piak khit teh, i gen nop le i hawm thawh nop le hawm thawh pan ding e. Tu nai lo khekhuang a cih dan a Zomite na a huh nuam lo tata, a huh lo tata khawng in hawm thawh masa e maw. Khangluite na tu nai lo khekhuang ci sai ven maw. Man na khat ho nei sa kingkeng ve ding mata. In paunak gina a nei Zomite ve maw. Ngeina kizian Zomi a nei Zomite ve. Tu nai lo pi khawng khekhuang nuamnuam ci pen hi thei lo. Tua i teh i gam i lei vei hang. Zogam galkapte thahat hen, khauh pai hen. I cia le i khe khawng khuang dit diat phot ding ah tak ciang a nuam taka tu ding. Tua bangmah piakkhiatna zong pia pia phot ding ah takte tua dungzui a hong hat ding ah i gam i lei kila zo ding, i uk zo ding ci i gen nopna hi. Tua ahih manin ah tu laitak a CNA, CNF te gamtatna le a nungzuite gamtatna pen Zogam sungah lauhuai mahmah le a dahuai mahmah dinmun ahih manin ah a kuamah peuh pilvang ni. I fund zonnate zong a kuamah tekin ah tha hong pia un. Tua bek tham lo in ah Pasian thu um i vive i hih manin ah i gam i lei a ding ah i nusiat, i nu i pa, i numei naupangte ding ah thu bek ngetsak ni. Sum le pai piak zawh kei le zong Pasian hong piaksa minam phungvui in ah thungetna tawh ma panpih ding hi hang. Cih a tomno in ah tua teng a kihawm sawn nuam hi hang ei guai. Bang bai zongin ah Zomi i veina i itna lian lua ahih manin ah a kilawm lo kammal i zat khak a le kuamah peuh in ah nong telsiam un la. Mailam un ah zuau gen a mi khat le nih holh thawhna khawng le mi khat le nih i zuau gen a zuau phuahtawmna khawng tawh zong thuman lopi, source, evidence kician om lopi khawng thu i mawk gengen loh ding zong Zomite pilvang mahmah ni. Kipumkhatna, ki-itna hong khangsak ding lote zong a kisam lopi in ah online khawng a mawk ciakciak kei ni. Pasian mai-ah a ki-imcip thei, a kiselcip theihna khat beek om lo. Na i sep leh, i gen leh Pasian mai-ah kisuanna om lo taka thu i gen ngam ding, i sep ngam ding a kisam hi. Makai ut man lel le makaite hazat man lel khawng tawh zuau phuak in ah, zuau gen in ah, online social media pa zong mawk a dot nawn kei ni cih itna lainatna tawh tua teng tuni a kigen hi ni in ah, nakpi takin ah lungdam in ah, share nai lote na na share sak un la, a kisap a le zing a thai a zong gamvai, galvai, latest ahi zongin ah, pulak ding, hopsawn ding a omna le a hun zui in ah, hih i page pan mah in ah hong kinei to ding hi cih a tom in ah tua teng a kigen ni hi. Nakpi takin ah lungdam in ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la, hih lai-ah siamah Tawi Lun om in ah, a diakin ah Zogam galkapte ahi zongin ah, Zomite, ZPCC maban, Zomite maban a ding ah aman thungetna hong neihsak leh ci-in ah zahtakna tawh amah cial ni in, tua khit ciangin ah tuni i hunte a khak hi ni maw? Tulaitak i dinmun pen thupi mahmah maw, thupi mahmah ahih manin ah, tuna i president mate, fundraising makaipipa hong gen mah bangin ah, Zomite na hoih takin ah ngaihsut ding hi hang. i gamtatna, i zunthakna na leng tu laitakin ah a thupi hi maw. Tua hi ciangin ah tun ah a diakdiakin ah, den ah a gen Zolente mate. Amau pen, Zolente pen, galkap do ding a a kiging ahih manin ah nakpi takin ah tuni in ah supporter ten zong ngaihsun un. Bang hang a Zogam ah hong paito uh hiam maw? Tua ciangin ah Zogam a hu dingin ah a kipia hiam? Galkap i cih pen i Zogam hong nawngkaisak man a galkap a deih lo hiam? Tua a deih lo i hih leh bang hangin ah tua munte ah om lo a, galkap om lohna. Gentehna bangin ah CNF ten ah i gam le i lei ah galkap om lohna a theih kei leh zong, Zomi khat hi teh, galkap koi teng ah om, koi teng ah om lo cih thei na hih manin ah, tuni in ah nakpi takin ah nong kidop ding uh leh. Tua ciangin ah Zogam a it na hih leh, tuni in ah Zogam a do CNF te nang do ding hi lo hiam? Nang Zomi a dingin ah galkap ah a kipia, Zomi a it ding na cih leh, tuni in ah tuate a huh ding, na mipihte a huh dingin ah a kipia na hih manin ah, tuni in ah nakpi takin ah ngaihsun un. Tuni in ah na mipihte uh in ah haksatna thuak ahih leh, nang Zomi galkap ding a kipia na hih zenzen leh, na hih zenzen leh, Zogam it a, Zogam hu ding a a kipia na hih zenzen leh, na Zogam hu in. Galkap kumpi do ding a a kipia na hih zenzen leh, galkap omna, galkap kumpi omna ah pai inla galkap do in. Tuni in ah thalmual tawh khuataw a om cih kiza hi. Tua teng ah na hih ding uh khat zong om lo hi. Zomi hi teh, khatvei zong thalmual khuataw ah galkap om lo hi cih pen tuni in ah nakpi takin ah a supporter te le a paite, tuni in ah nakpi takin hih mun panin ah hong zasak ung. Zomi ten zong za ding hi hang. Za tek ni. Tuni in ah Zomi khat in ah bang hangin ah i gam sungah gal hong do ding, tuate bang hangin en support ding cih pen nakpi takin ah ngaihsun ni in ah, i thunget ma in ah. Tua khit ciangin ah tuni in ah antang thei ten antang ni. Sum pia thei ten sum pia ni. Khukdin thei ten khukdin ni. Tuni in ah i hih theih bang tekin ah thu ngen ni. I gam sungah ngaihsun ni. Tuni in ah na inn sungah nang hih tengah nuam takin ah an na nek hangin ah, na inn ah om thaumuk hong kingat henla, sum hong kidong hi leh bangzah takin na ding hiam? Tuni in ah Zomite na hoih takin ah ngaihsun in ah, tuni in ah i sep theih a om bangbang sem ni. Tuzan thapai in ah, sun thapai in thu ngen thei ten thu ngetsak ni. Zan in thu a ngetsak zo ten ngen ni. Antang in thu a ngetsak zo ten ah ngen ni. I neih sunsun a piakhia 10 bek ahi zongin ah tuni in ah manpha hi. Piakhia ni cih tuni in ah kizawn nuam hang in ah, a diakdiak in ah tuni in ah i nuntakna i theih i phawk ding in ah bang deih ka hiam cih leh, i nuntakna in ah laigelh ahi cih pen phawk ni. I zunthakna na leng in ah laigelh ta hi. Tua ahih manin ah, den a Pu Thawng Zam gen bangin ah, Zomite pen a kihumhum hi mah ta leh, i kihum zawh nawn loh ni hong kitung ding a, Pasian in a phal ni ciangin ah na lai pen hong kipulak khia ding hi. Hong kisimkhia ta ding hi. Tua ni ciangin ah nang na laigelhna, na nuntakna hong kisimkhiat ciangin ah a nuam diam cih pen tuni in ah kingaihsun in ah, hoih takin ah tu laitak pen i nuntakna laidal ah a kigelh ziahziah hi a, i zunthakna na leng a kigelh hi a, i cilsiatna mun khat na leng zong lai a kigelh hi cih pen i theih ding tuni in ah hong phawksak nuam ing in ah, tuni in ah thungetna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate hong nei Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Cing lo hi mah ta le ung, Topa Pasian, nangman Topa hong it in, hong huai in. Ka galte un ah Topa Pasian, mun tam vei tak Topa aw, ka gam le ka lei uh hong laksak sawm mah ta leh nangman na phal kei a, Pa Pasian, galzawhna in keimah a hi na cih mah bangin nangman a hun lapin nong dopih zen a, nong zawhpih den manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Tu-in ah zong Topa Pasian, nangman Topa, Tungzang khua kikapna om hi mah taleh, tuate zong la zo lo ding uh ahih manin, Topa aw, minthanna le vangliatna pahtawinate nangman tangta in. Pa Pasian, nangman Topa, nangman hong dopih ding cina, nangman hong zawhpih ding na hih manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian, galkap tampi neihna hang hi kei na ci a Topa na kammal sungah, thagum hatna hang zong hi kei na ci a Topa, zawhna in keimah a hi na cih mah bangin, tuni-in ah Topa ka gualzawhnate uh ka et uh ciangin ah Topa Pasian, ka hatna uh le thau hoih le Topa thatang hoih ka neih man uh hi lo a, Topa aw, nangman nong zawhpih man ahih manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni-in ah Topa Pasian, nangman Topa ka Zogam galkapte uh, Pa Pasian, Jesu san tawh ka tuam ngiat uh hi. Nangman Topa Pasian, aw, thaute na amaute a na a nawkkhak ciangin Topa nangman hong dalsak inla, nuntaknate Topa pe lem loin ah Topa Pasian galzawhna hong pia kik lai ta in. Pa Pasian aw, nangman Topa a kisam sum le paite zong nangman Topa aw hong sik in, nangman thupha hong pia in. Gilkial dangtakin a om uh ciangin Topa Pasian nangman, aw, a lamdangin ah Topa amaute nek ding dawn dingte zong Topa nangman hong gelsak ta in. Pa Pasian aw, tuni-in ah Topa galmai ah a ding hi mah ta, a ding khempeuh hi taleh Topa Pasian, galzawh nadingin ma a pang khempeuhte tungah Topa Pasian, nangman a lamdangin ah Topa nangman na hong sem inla, nangman Topa aw, na hoihna, nangman na gualzawhna, nangma min pahtawina Topa khatvei hong nei tosak lai ta in. Ka gam le ka lei uh Jesu san tawh ka tuam ngiat uh hi. Kha Siangtho dai ka kai ngiat uh hi. Nangman hong hung ngiat in, nangman hong tonpih ngiat ta in. Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni-a ka gen thu khempeuh uh Topa Pasian aw, nangman ka mipihte un a zak ciangin, Pa aw, na deihna a om leh Topa nangman amaute lungsimte na khoih kha inla, Pa Pasian nangman khut khat he khat tawi-in ah Topa ka gam le ka lei uh a dingin nangman na sep theih khopna, na phalna a om leh nangman hong pia ta in. Nangman Topa Pasian hih ciang nong zawhpihna le nong zawhpih laina dingte hangin na tungah lungdam thu ko in, Jesu min tawh nangma khut sungah apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Mah bai, Zomi nu le pa, amen, u le nau, amen. Praise the Lord, amen. Ci ni, hun thu omzia zui-in ah, thu le la kitangko zel ni cih kitheisak hang ei. Yeah.